Аилацәажәара аартуа Алхас Кәыҵниа иҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа шыҟаиҵаз Урыстәыла Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы абжьыҭареи Жәлар Реизара адепутатцәа реиҭалхреи рызҵаарақәа еиҿкаарала рыӡбаразы ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Аԥсны инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым Урыстәыла атәылауаҩра змоу. Ԥхынгәымзак аҽны дара рхы аладырхәырц рылшоит абжьыҭара. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵала ҳалацәажәар ҳҭахуп, амза 1 азыҳәан иаарласны Урыстәыла имҩаԥысуа Аконституциа алагалақәа рзыҳәан абжьыҭирақәа ара Аԥсынгьы ишԥамҩаԥгахо абри аус, заҟа ҳазыҟаҵои? Шәа ишыжәдыруа еиԥш, ҳара Аԥсны инхоит Урыстәыла атәыла ирацәаҩны, убри аҟынтәи убырҭ ралархәра азыҳәа ҳара аҭышәынтәалара аус аҿы ишԥеиқәҳаршәо, аҩныҵҟатәи аусқәа рымчқәа адгаланы, абри апорядок аҟаҵара азыҳәаны, абри зегьы-зегь ҳаимаданы, ҳусура уи аганахьала ишыҟало азыҳәаны хәыҷык ҳаилацәажәар ҳҭахын. Насгьы шәара ижәдыруеит, иаарласны егьи амзазы Аԥсны иҳамоуп алхрақәа ҳара ҳпарламент ахьы. Аилацәажәара иалахәыз араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа ирҳәеит арҭ аусқәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу, ауааԥсыра абжьыҭара ашҟа Аҟәаҟа раагара аус аҿы уадаҩрақәас ирԥыло, харантә иаауа рзы иԥшаатәуп автотранспорт. Арҭ азҵаарақәа рыӡбара аҳәынҭқарра иалшоит, иҳәеит Алхас Кәыҵниа. Урыстәыла Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы абжьыҭара мҩаԥгахоит Аҟәа Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа аҟны. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.